Hey Dennis, dat is ook moskee. Ik laat even zien. Bu Sivaslı Deniz. Ömer Mati. Evet, Pendik'te şu an Yalova'ya geçiyorum. Hava çok güzel. Eski Yalova var. Güneş böyle parlıyor. Bizim reis de burada. Evet, selamun aleyküm. Ben de yeni eve geldim. Lambalar değişmiş. Evet, denizde İstanbul'u seyrediyorsun. Karşı deniz. Evet, şu güzelliğe bak. Evet, manzara 10 numara. Evet, şömineyi yaktım. Gürül gürül yanıyor. Ev soğumuştu. Mükemmel bir şey ya. Ne güzel yanıyor. Evet, yeni lambaları taktırdım. Çok güzel oldu. Bayrağımız dalgalanmıyor. Karşı deniz, İstanbul görünüyor. Evet, burası
Oylak. Bir kara sağa bakıyor. 3 kilo masa. Arlı Dağlar otelimiz. Mis gibi havası var. Evet, gördüğünüz gibi burası İnegöl, Uşak Erenköy'ü. Dağdan gelen su, şelale. Ey maşallah. Buraya 1000 lira yapmışlar. Cümlemize. Amin. Evet. Evet, Mustafa Bey buraya binayı yapmış. Bak, nereye kadar onu yedik. Başta 2 tane villa yapıyor. Nasıl? Şöminesi var. Masalar. Güzel bir ev. Harika. Mangalı var, şeyi var. Evet, su şarıl şarıl akıyor. Mis gibi. Evet, burası İnegöl. Özel kuru fasulyeci. Şöyle mutfağa geçiyoruz. Evet, mutfakta gördüğünüz gibi bunlar kuru fasulye. Fırın içine koyuyorlar, küplerin içinde. Böyle pişiriyorlar. İlginç bir şey ama harika. Çok güzel bir tadı var, lezzeti var. 10 numara 5 yıldız. Mustafa amca tabii ikram etti. Burada da böyle güveçler. Afiyet açabilirim değil mi? Tabii. Bu kuru fasulye. Etli var, kavurmalı var. Bastırmalı sucuk. Bastırmalı sucuğu maşallah. Şu güzelliğe bak. Acılı. Acılı, tatlılı. Bunlar kuru fasulye mi oluyor hanımefendi? Evet onlar şu an pişmek üzere. Yani buraya pişiriyoruz, oraya servis için alıyoruz. Maşallah. Böyle pişiyor. Özelliği bu. Çömlekte, onun Çömlekte. ateşinde. Evet, gördüğünüz gibi odunla beraber pişiriyorlar.